Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тывада хөгжүлдениң сайзыралдың девискээри 17 деп сайгарлыкчылар ассоциациязының тургузукчузу, сайгарлыкчы, бо хүнде беш ажы-төлдүң иези, улуг оглу 19 харлыг, эң бичиизи 4-түң эшкаш хонган, бир ай безин четпээн, Айсуу Романовна Хаджиматова. Четтирдивис бистиң студияга келгеш, бо мындыг чай чок үеңерде база эмчиден үнгеш, диңчииге алганыңардан бээр каш хонган хирезинде байыр чедирип тур мен, силерниң беш дугаар бичии оолдуг болганыңар дээштиң, бистиң студияга, студияже чалалганы хүлээп алганыңар дээш база байыр чедирип тур мен. Экии. Экии, четтирдим улуу-биле бисти, мени дээр чалап алганыңар дээштиң. Ынчаарга бо Айсуу дээр болзумза, ажырбас эле. Ажырбас. Бо хүнгү интервьюга мен колдуунда бодум бодалым болза, өске мындыг тема чугаалажыр деп турган кижи-дир мен. Херээжен кижиниң аас-кежии, аас-кежик деп чүүл деп мындыг теманы чугаалажыр деп тургаштың, бо хүн силерниң чоокта, чоокта чаа эвес, эрткен чылдың бурунгу чылын эле апарды ийик бе, тургусканыңар Тывада бир дугаар мындыг эр улустуң ажылдаар хептери база мындыг хүн бүрүде кедер хевинге, хевин кылып турар, даарап белеткеп турар, чаа Тывада бир дугаар деп чугаалап болур боор мен, «Девиг» деп мындыг бренд аттың, фирманың дээр бе, тургузукчузу болуп турар силер. Ынчангаштың көрүкчүлер-биле база таныштырыптайн, мээң кедип алган хевим болгаш Айсуунуң бодунуң кедип алган хеви дээрге база «Девигниң» хептери болуп турар. Ону реклама-даа эвес, бодумга база кеткеш, ам эр хеп кыс кижиге таарышпас ыйнаан деп бодаан мен, ындыг эвес, мен кедип аарымга көөрүңге анаа тааржыр боор чүве-дир. Ынчаарга черле кол чугаалажыр деп бодап турган темамдан аңгыда «Девигниң» дугайында черле бичии таныштырып көрүңерем, Айсуу, кажан тургустунган ирги? Мээң эң-не кол сонуургап турар чүвем дээрге мындыг классиктиг эр кижиниң хеви дээрге бир дугаар мындыг бренд ажыттынган-дыр. Ону тургузары силерге кайы хире берге болду? Кайы хире мындыг дем саазын ажылдары? Ону черле садыглар, садыгже үндүреринге чедир кайы хире силерниң күжүңер кайы хире үнгенил деп чугаалап болур ирги? Чогум ындыг бергелер улуг чок. Черле чүге албан-биле бо мындыг хептер даарап эгелээнивисти база эгезинде чугаалаксап тур мен. Бодум 10 чыл иштинде ол ындыг күрүнеге ажылдап турган болгаштың, ол күрүнеге ажылдаарымга шупту база мындыг ак хөйлеңнер кедер, оон соонда классический чүгүрлер кедер, ынчангаштың ынчаар кедип аарга эр кижи көстүрү-даа чараш, черле ынчаар кедип өөренир болза эки дээштиң. Бодум ийи подросток оолдарым бар, олар, ийе, 9 класс доозуп, 11 класс доозуп турда, оларга база выпускнойунда костюм-чүгүрлерни садып, оон соонда тааржыр черлерин көрүп турган мен, бо бистиң Кызыл хоорайдан дилеп турган мен. Ам тыва оолдарның дурт-сыны бичии хамаатылардан аңгы болгаштың, ол хеп шилип аары дыка берге. Мээң оолдарым ыздыр буттары чоон, ындыг черле спорт чүве-биле сонуургалдыг болгаштың, хол-халы хүрежир оолдар суг болза, бистиң бо Тывада ындыг ак хөйлеңнер, ындыг классический чүгүрлер кедерде, бодунга ынчаар шилип аары черле берге боорга, ону көрген мен, ындыг орустап болза «спрос рождает предложение» дээр. Бодум ону хереглел, долапта аңаржы. Хереглел кижиниң ам кылып болур чүүлүн тургузуптар, чайгаар-ла. Ийе, чайгаар-ла. Меңээ бодумга, ажы-төлүмге херек апарган, ынчангаштың ол выпускнойга тыппайн баргаштың, черле херек-тир деп өртээ мында аар, оон ол хевири база эки боор кылдыр. Черле ындыг тыва оолдар чараш ындыг хепти кетсин дээштиң, оон чоргаар, бодунуң ол өскээр чорупкаштың-даа болза, мында эзир чуруп каан, эзир дээрге черле, ийе, девип турар эзир, ады база «Девиг», черле боттары тыва брендини кедер кылдыр. Ынчаар миссия, соруктуг дээр ийик бе, кылып каан бис. Эрткен чылын Ол май үезинде, бо как раз бир чыл болуп турар-дыр, дилеп эгелээн бис. Дилээштиң, мээң оглумга костюмну таптыг тыппайн барган мен, оон чүгле улуг, ынаар хоорай баргаштың, улуг размерлерин тып алган бис. Оон август үезинде бо хептерни уже даарап белеткей бергештиң, октябрьда бистер уже садып эгелей берген бис. Бо девиг дээр рубашкалар, чүгүрлерни, хөйлеңнерни. Хөйлеңнерни, ийе. Оон соонда ам оглум кедип турар, колдуунда-ла оглум боду модельдеп база, ажылдап база турар. Ол шупту хептерни, ол пөс-пазын шуптузун база шилип турар, чүгүрлерниң ол ындыг даараар лекалаларын база шуптузун, бодунга тааржыр чүвелерни шилээштиң, мындыг боор дээштиң, ол стандартный тыва улустарга тааржыр кылдыр ынчаар даарап турар бис. Ынчаарга хептерниң, чүгүрлерниң, костюмнарның дээр бе, узунун база таарыштыр, бичии таарыштыр кылып турар силер, чиңге дыка узун эвес кылдыр, ындыг Европа чурттарының чоннарынга таарыштыр эвес. Ийе, мээң ол оглумну эскереримге, мынчаар чиңгелеп чорупкан чүвелер кетпес мен, дорт-ла кедер мен дээштиң, ындыг боорга, бистиң бо оолдарның ам кедер эптиг, оон материалдары база бичии шөлүп турар боор кылдыр. Эмин эртер тырышкайбас кылдыр, чүге дизе базар чүвелери база оолдарга ындыг берге боор аан. Оон ынчангаштың ындыг пөстерни шилип тургаштың, оон тыва оолдарның размери албан кескеш дааравас кылдыр ростовкаларын база ынчаар таарыштыр шилип ап турар бис. Ынчаарга ам бо хүнде болза каш аңгы фасон барыл? Силер ам тургустунгаш бир чыл? Бир чыл, бир чыл четпеди, ам-даа октябрьдан тура садып эгелээн бис. Бир, ийе, харын чартык чылдан харын болуп турар дийин але. Ынчаарга бо үениң дургузунда хереглел кайы хире, неге, хереглел тургустунуп турар-дыр бе, кандыг улустар? Бо дуржулга, бо үе иштинде мен көрдүм, колдуунда-ла S размер, M размер хереглел дыка улуг болуп турар. Ийе, дораан төнүп баар. Оон соонда 3XL деп размер база дораан төнүп баар болуп турар аан. Ам пөстү кижи улуг рулоннарны заказтап алгаш даараарда, S, ол XL дээр размерлерин эвээш кылдыр баштай эгезинде заказтап турган мен. Чүге дизе ортуку размерлер улуг кылдыр аан. Чагыдып турган шиистер. Чагыдып турган мен, ынчаар даарадып турган бис. Ам опыт, дуржулга уже бар болгаштың, ол размерлерни көвүдедип алган бис. Дораан төнүп баар дөмей-ле. 10 аңгы хөйлең заказтап алгаш, 10 аңгы чүгүр заказтап, чагыдып алгаштың даарадып алгаш турган бис. Оон соонда ам немей чаа келген хөйлеңнер база 10 аңгы, хөй аңгы направление, вид. Хевир, хевир. Хевирлери. Угланыышкын. Ийе, аңгы-аңгы апарган. Бичии ижинниг улустарга, оон соонда чиңге оолдарга дээштиң база аңгылап алган бис шуптузун. Ол улустуң келгештиң дилээнин дыңнап тургаштың, ол садып алыкчыларның чүгүрлериниң база аңгы-аңгы кылдыр кылып алган бис. Бо хүнде ам каш аңгы костюмнар бар силерде? Костюмнарның хевири ам үш аңгы, ам чогум хөйлеңнерниң, ийе, хөйлеңнер базовый боорга, хөйлеңнер дыка хөй кылып турар бис. Чүгүрлер база аңгы-аңгы, бо пөстеринден аңгы-аңгы чүгүрлерни база хөй кылып турар бис. Эң-не хереглээр хөйлеңнер, чүгүрлер боор колдуунда. Ынчангаштың ол чүвелерни хөй кылып турар бис. Бо телекөрүкчүлерге-даа чамдык улустар база сонуургап, иштинде мында күзели бар-даа чадавас, база бодунуң бир-ле ындыг адын кылып аар, бир-ле бодунуң фирмазын идик-хеп, угланыышкынны кылдыр ынчаар ажылдаар деп бодап турар. Ындыг улустарга черле сүмеңер кандыг боор ирги? Бир эвес тускай мындыг бренд, өске черден анаа белен барааны саткаштың, маа эккелгеш өртээн чүгле өскерткеш салыр дээрге бир аңгы але. Ам кажан сен бодуңнуң адыңда быжыглаттынган мындыг барааннарны чагыдып даараттырар дээнде бир аңгы боор. Черле ону бичии сонуургадып көрүңерем, Айсуу. Кайыын кандыг негелделер алыр боор-дур? Кайыын чөпшээрелдер дээштиң ындыг хевирлиг кылдыр. Чөпшээрелдер дээрге Роспатент дээр организациядан федералдыг декларация, декларирование, сертификация дээринде хөйлеңнер, чүгүрлерге ындыг чүве алыр, оон товарный знакты регистрациялап аар боор, оон соонда колдуунда-ла брендированиени кылгаштың, ол логотип шупту чүвени кылгаштың, Ол аңаа кылдыртып аарга-ла чедер боор. Оон соонда боттарыңарның ол адын каяа-даа ажыглап болур силер. Ол өске интернетке, Wildberries-ке, ол ындыг аңгы-аңгы садар ындыг маркетплейстерге. Сөөлгү үеде Wildberries-те база улустар дыка көвей бодунуң продукцияларын садып туруп барган, силер ынаар кирдиңер бе? Ам кирер планныг бис, амдыызында бистер бо чүнү хереглеп турарыл, кандыг чүү херегин, кандыг материалдар херегин дуржулгап турган мен. Бо үе иштинде ындыг анализ кылып турган мен, чаштың. Ам шупту бо үе иштинде көрген мен, ам уже кирер бис маркетплейсче. Ынчаарга черле эгезинде-ле планнап турган, та чүге бо херээжен кижиниң аас-кежии деп теманы чугаалажырда, та чүге ана кол бодалым чүгле силерни бодап алган мен аан. Айсуу-биле чугаалажыр болза, ол тема меңээ та чүге солун боор, боорняң болгаштың калбаа-биле ону чугаалажып болур боор деп бодап, ынчаар ажыы-биле деп боданып алган турган мен. Ам ынчалза-даа бир дугаарында база бо ажыл-агыйдан аңгыда өг-бүлеңер-биле чүве таныштырып көрүңерем. Улуг оглуңар 19 харлыг, бичиизи 1 ай четпээн. Ийе. Кайы хире 5 чаш төлдүг деп билир мен, назы-хары, чүнү канчап турарыл дээш, ана кысказы-биле. 19 харлыг уруг оглум Москвада студент, дыка ындыг эки өөренир, школадан дыка ындыг мээң чоргаарланыр оглум, мээң дузалакчым. Оон соонда 17 харлыг оглум бар. Аразы 2 хар 3 ай, ол оолдарым найыралдыг, акызынга база дыка дузалажыр, меңээ дузалажыр. Чаңнары бо оглум бичии ындыг черле сайгарлыкчы боор хевирлиг, бо девигни-даа шупту чүвезин кылып турар кижи, колдуунда-ла ол размерлерни-даа ол отделче, Алексеевскиже чедирер, оон соонда садыгжылар-биле-даа чугаалажыр, ол шупту акша-төгерикти-даа санаар кижи ол. Ынчангаштың бо оглум черле сайгарлыкчы боор. Оон соонда уруум Аселя школачы, ам 12 харлаар августта, мээң дузалакчы уруум. Оон соонда бичии уруум 2 хар 8 айлыг. Оон соонда бичиизи бо-дур, оглум. Үш оолдуг, ийи кыстыг мен. Бичии оглуңарның адын кым деп алдыңар? Арзылаң деп алдывыс. Ам документи аайы-биле Аслан боор. Ам Тывада Арзылаң шей. Арзылаң, ийе. Бажыңда шупту Арзылаң дээр. Хөй ажы-төлдүг өг-бүледе ам дөмей-ле кижиниң, хөй эвес безин ажы-төлдүг өг-бүледе бажың ажылы эңдерик боор, четтигер, дуу ажылга, силер болза ам сайгарлыкчы ажылыңар, оон аңгыда ассоциацияның ажылы, бодаарымга, бичии оожургай берди ышкаш але? Ам ийе, декретте, ында узун дыштанылгада болгаштың мен ассоциацияны харын бичии-ле тургузуп, ийе, тургузупкан мен ажылын. Ынчаарга бо бажың ажылы, ажы-төл болгаш бо сайгарлыкчы ажыл. Бо ажылдарга канчап четтигип тур силер? Сайгарлыкчы ажыл чогум бодаарымга черле ана күрүне ажылынга бодаарга чиик, чүге дизе хөй үени сайгарлыкчы ажыл боду канчаар үезин шын организовать аарынга хамааржыр аан. Күрүне ажылында болза кижи эртен эрте кирер, кежээ кээр, ынчангаштың ындыг боор. Ам мээң бо ажылым болза колдуунда бажыңда ажы-төл-биле, оон ол сайгарлыкчы ажылымче делегирование, ынчаар садыгжылар-биле, өске кижи ол ажылдарны, ийе, ажылдарны кылдыртыр мен, ол чүү дээр ийик, рекламный, СММщик дээр улустар турар, оон соонда оглум база ол бодунуң ажылын билир, шын организовать аарындан дыка четтигер, ийе, шупту чүвеге. Ам бажыңда болза ажы-төлүм боттары меңээ дыка дузалажыр, бичиизинден, чажындан тура ынчаар өөредип аарындан база дыка, чүү дээр чүвел, хамааржыр деп. Хамааржыр. Бажың ажылын колдуунда урууңар, оглуңар дээш база шупту дузалажып турар шей. Дузалажып турар, ийе. Ынчаарга беш ажы-төлдүг кижилери черле уруг бүрүзү, мен болза ам ийи оол, ийи оолдуң аажы-чаңы-даа аңгы болур, өөренири-даа аңгы болур, кандыг-бир айтырыгга хамаарылгазы-даа аңгы болур. Силерниң беш ажы-төл-дүр, беш аңгы боор дийин але, аажы-чаңы. Ийе, шуптузу аңгы-аңгы. Ам чогум шуптузу Чажындан канчаар кижизидеринден дыка хамааржыр. Ам ажык, бо Баян оглум болза дыка ажык, дыка ындыг кииргек, оон соонда уруум болза бичии ындыг шыңгыы, оон соонда бодунуу-биле турар. Ындыг, оон чүге дизе кыс улустарга авазы кандыг боор, ол чижегер кылдыр аан. Бодунуң ол мнениезин, бодалдарын ынчаар бодунуу-биле турар кылдыр база өөредип турар мен. Чүге дизе бо үеде ам личные границы дээр ындыг чүве бар апарган. Хууда кызыгаар. Ийе, кыс кижи ону база боду билир боор болза эки, чажындан тура. Өрээлинче соктап кирер, оон соонда харын чугаалажырда база албан бодунуң айтырар херек аан. Бодалын ол кижиден. Бир-ле ам лагерьледир деп турар мен. Мында үш аңгы лагерь чилеп алгаштың, ол чугаала деп турар, оон соонда аңгы-аңгы кайнаар баарын албан айтырар мен. Чеже-даа бодум шилип алган болзумза, айтыргаштың шупту экизин, оон соонда кайызы кандыын тайылбырлап бергештиң айтырар мен. Аңгы-аңгы боор чорду, кыс улусту база ынчаар кижизидер болза эки. Ынчаарга уругларның кижизидилгезинге тускай теория азы кандыг-бир эртемден кижиниң кылып каан методиказы-биле уругларны кижизидип болур бе? Ол кижиниң азы кандыг-бир ном-биле, бижип каан аайы-биле уругларны кижизидип болур бе? Азы ол кижи бүрүзүнүң, ие кижиниң, ада кижиниң бодунуң мында сеткилинден, иштинден чоруур боор ужурлуг бе, кандыг ирги? Мээң хууда бодалым болза, кижи бүрүзү сеткилинден ынчаар, чаш кижи бүрүзү аңгы, ол кижиге аңгы-аңгы подход херек. Ынчангаштың ынчаар кижизидер болза эки, ынчалза-даа номнарны ие кижи апаргаштың, черле номчуур болза эки. Мен бир дугаар ие апаргаштың, ийи-үш-даа номну, хары угда аңгы-аңгы ындыг направлениелиг номнарны, пиаларны канчаар кижизидериниң дугайында номчуп алган мен. Оон боду ол номчуп алган материалдан выводтарны кылыр болза эки. Оон түңнелдерни кылгаштың, оон кижи сеткилинге кайызы тааржырыл, ынчалдыр кижизидер болза эки. Бо үеде эскереримге, бичии уруглар ындыг эр улусту хүндүлевес дээштиң ындыг чүвелер тыптып келген. Ону өг-бүлеге кандыг боорун база ынчаар көргүзүп тургаштың, кижизидерге акызын, акыларын хүндүлээр боор. Оон соонда оон өзүп келгештиң өөнүң ээзин база хүндүлээр боор. Ынчаар көөр болза эки чорду. Чүге дизе шупту анаа бир методика аайы-биле, оон соонда ном аайы-биле кыс улус, эр улус дең дээштиң ынчаар үлээр болза, мээң сеткилимге тааржыр, таарышпас, мээң оолдарымны кыс улустар хүндүлээр болзун дээштиң ынчаар болзумза, ындыг боор болза эки аан. Ол оон өзүп кээрге өг-бүлезинге ынчангаштың шилип аар болза эки. Ол методикаларын ол номнардан номчуп алгаштың кижи. Дөмей-ле херек шээй-ле. Ийе, херек. Айсуу, уругларны, чаш уругларны эрттир частырыдар азы кара туразында кылдыр ынчаан, кара туразында эвес, харын туразында кылдыр ынчаар өстүрүүрүнге силерниң хамаарылгаңар кандыг ирги? Шупту чүве өйлүг боор. Частырыдары база өйлүг боор болза эки, оон соонда мен чаш турда частырыдар мен, өзүп кээрге шыңгыы мен, ажы-төлүм-биле чеже-даа бодум чымчак болзумза, негелделер салып каар мен. Оон ол негелделерин шыңгыы айтырар мен. Бир кылыр чүвези бар болза, оглумнуң чеже-даа чымчак алгырып, кышкырып, кончуп тургаштың негевес мен, анаа шыңгыы дугуржулга деп чүве бар. Бичии ол ам 3 харлаар уруум безин дугуржулгалыг. Кандыг хевирлиг? Бодунуң ойнаарактарын аайлаар. Телефон безин көөрде, надо заслужить, Агата дээр мен. Чүге дизе дижин чууп аар, шупту чүвезин, арны-бажын чууп аар, баш-бужун чараш кылдыр кылып алгаш, оон соонда ындыг көөр чүвелерин, ойнаар ойнаарактарын ынчан деп, ынчангаштың дыка билир ону безин ам 2 хар ажып турар хирезинде. 5 харлыынга чедир оол кижини шуут чаңгыс-даа кончуп болбас деп. Силер кандыг силер ол талазы-биле? Оол биле кыс уругларның кижизидилгезинде база көңгүс ылгалдыг боор але. Мен ону бодум дуржулгамда билбес-тир мен, ынчангаштың. Ийе, кижи черле кончуптар болур деп бодаар-дыр мен. Ам Черле мээң хууда бодалым, 5 харлыынга дээр эмин эрттир улуг ыйнаан. Оода 3 харлыынга дээр чогум чассыдып, ынчаар шупту чүвени ажырбас деп бодаар мен. Оон өзер болза, черле өөредир. Шупту чүвени чөпшээреп болур, 3 харлыынга чедир. 3 харлыынга чедир ажырбас деп бодаар-дыр мен, ийе. Ындыг бе? Тайылбырлап берип тургаштың. Мындыг чугаа база бар ийик чоп, кижизидилге уругну чөргектен эгелээр деп аан ол. Ону чүү дээр силер ынчаш? Чөргектен дээрге харын ам шын, чүге дизе мен база ам чөргекте кижини ийи шактап ынчаар өөредип турар мен аан. Ам ынчалза-даа шуут хоржок деп ынчаар база чок аан. Шупту чүве өйлүг боор болза ажырбас. Ам чөргектен-даа дөмей-ле ындыг чурум дөмей-ле херек. Ам чаш-даа уругга херек шээй. Чаш-даа уругга херек, ийе. Ол шупту чүвени болур деп чүвениң чүү ынаар кирип турарындан хамааржыр дийин-не. Ынчангаштың ол конкретно көөр болза эки. Чажыт эвес боор, чогум бир эвес бо тема силерге чугаалаксавас болзуңарза ажырбас, бо теманы айтырыгны эрттириптеп болур бис, ынчалза-даа мен база дөмей-ле салыксап тур мен, өске көрүкчүлерге база дузалыг-даа боор чадавас. Силерниң амыдыралыңарда база өг-бүлениң чарлыышкын база турган болгай але. Ону канчаар эрткен ирги силер? Чарлыышкын дээрге өг-бүлеге чүү чүвел, ада-ие кижиге, улуг ие кижиге, оон аңгыда ажы-төлге, силерге канчаар эрткен ирги силер? Харын чуртталгада чүү-даа турар, ындыг чүве база турар. Ынчангаштың мен бодум болза ажы-төл эки ол чүвени таптыг билип алзын дээштиң, колдуунда ону бодап, колдуунда-ла ажы-төлдүң, ол үш ажы-төлдүг тургаштың чарлы берген болгаштың, ол ажы-төлүмнүң канчаар ону хүлээп аарын дыка муңгарап турган мен. Оон ажы-төлдүң хүлээп аары ажырбас боорга, кижи база ажырбас, күштүг боор. Шупту чүвени оон улаштыр чурттай бээр, чуртталга дыка узун, дыка солун. Ынчангаштың мен үр муңгарап, ынчаар бодап чүвелээр ындыг үелерим чок дийин, колдуунда шупту чүве үелиг, шупту чүве үелиг. Силерге ол үеде моральдыг дузаны дээр бе, кым көргүзүп турган ирги, силерни кым чүгдендирип, силерге кым энергияны берип турган ирги ол үелерде? Ажы-төл, ажы-төлүм дээштиң, оон ажылче шуут ынчаар угланып, ажылдап, ажы-төлдү шупту чүвези турзун, а мен бодумче шупту чүвени хүлээнип алган мен дээштиң, харын бодумга күштүг мен деп ынчаар боданып алгаштың, ажылче сундуга бээрге, өске артык бодаар, артык ындыг муңгараар үе-даа турбас. Муңгараар-даа үе турбас, ийе. Ажы-төл ол улустар-биле агаарлап, ол улустарны-ла ынчаар чардыгып, ынчаар чоруп турарга, бодунуң ындыг чүвелерин кижи эскербейн баар. Эки эрткениңер болгаштың, ол үени эки эрткениңер болгаштың, бо үеде силер бодуңарның аас-кежикти тып алган, база чедиишкинниг, чедимчелиг, сайзыралдыг чурттап чорууруңар дээштиң байыр чедирип тур мен. Ынчаарга аас-кежиктиг херээжен кижи дээрге кым ирги? Чамдык улуска мындыг аан, чанында эр кижи чоруурга-ла, ол кижи аас-кежиктиг мен деп бодап турар. Бар боорга, чанында эр кижи бар боорга-ла чедер дээр бе? Чамдык улуска болза арага ишпес, таакпы тыртпас кижи-биле кады чурттаарга, ол аас-кежиктиг дээр. А чамдык херээжен улус болза чааскаан-даа чурттап чоруур. Ол база-даа аас-кежиктиг болуп турар. А силерге болза чогум херээжен кижиниң аас-кежии дээрге чүү ирги? Чогум үелер аңгы-аңгы боор аан. Кижи аныяк тургаштың, 20 хире харлыг тургаштың, өг-бүлени тудуксаар, ындыг шуут ол албан өг-бүлем-биле ынаар дыштаныр мен, албан бо өөм ээзи-биле ынаар кино баар мен дээш ынчаар бодалдыг боор аан. Чүге дизе бичии тургаштың ол киноларда, сказкаларда ындыг ынчаар тоолдарда ындыг боор. Ынчаштың өг-бүлелиг болуксаар, ынчаштың аас-кежик кады турарга эки деп ынчаар бодаар боор. Оон үелер эрткен соонда чогум кижи бодун аңгы-аңгы сонуургалдарлыг боор болза, чааскаан-даа чурттап болур, ындыг-даа улус аас-кежиктиг боор. Чүге дизе боду сонуургаар чүвелери хөй, ажы-төлү дээштиң. Ам чанында эштиг боорга, оон-даа эки, чүге дизе чаңгыс кижи чааскаан ажылдаарга, чеже-даа акша-төгерик-даа, туруп аары-даа будка берге боор. Ам чанында кады дузалажып чоруур, кады ажылдап чоруур кижи турарга, дыка дүрген шупту чүвени ажылдап аар, шупту чүвени чедип аар. Чүге дизе демниг сааскан теве тудуп чиир. Теве тудуп чиир дээр ийик бе? Ынчангаштың демниг боор болза, чанында эштиг боорга, оон-даа артык аас-кежиктиг боор. Бодап турарымга, черле улгады бергештиң-даа кижи чанында кижилиг боорга, аас-кежиктиг боор. Ам кыс кижи бодунуң шилип алган оруундан хамааржыр деп бодаар-дыр мен чогум. Чамдык улустар ажылында-даа аас-кежиктиг боор, чамдык улус чааскаан ол аңгы-аңгы чурттар көрүп, беш өрү-биле ынчап-даа чурттаарга аас-кежиктиг боор. Кыс кижиден бодундан хамааржыр дийин. Чүге дизе мээң бодалым болза, мен өг-бүлеге чурттаарымга, ажы-төлүмге-даа чижектиг боор. Оон соонда ынчаар солун-даа боор, черле өг-бүлелиг боорга. Кижини карактаар-даа кижи турар, шупту өске чүвелер бодавас, чамдык чүвелерни кижи, эр кижи чүү дээр ийик, идегелдиг, оон ол опоразы боор дээр ийик бе, кандыг дээр ийик? Чөленгиижи. Чөленгиижи боор, ийе. Ынчаарга ам өг-бүле улустар, аас-кежиктиг өг-бүле дээрге бот-боттарын деткижип чорууру. Бот-боттарын деткижип, бот-боттарын хүндүлежип, бот-боттары-биле хөй чугаалажып, бот-боттарының сеткилин ажыдып чоруурга-ла аас-кежиктиг боор. Бистер шайлап оргаштың дыка чугаалажыр бис. Оон бо хууда сайгарлыкчы дугай, хууда ажыл дугайында база дыка чугаалажыр бис, боттарывыстың чугаавыс дыңнажып, ынчалдыр бодап турар чүүлдерин ынчаар шайлаар бис албан, ынчаар солун-даа. Силер бодуңарны аас-кежиктиг херээжен кижи мен деп санаар силер бе? Мен чажымдан, мен бичиимден тура бодумну дыка аас-кежиктиг мен деп бодаар мен. Чүге дизе черле ындыг бодумда ындыг бодал бар аан. Мен дыка аас-кежиктиг мен деп. Ынчангаштың шупту чүве меңээ чиик кээр, шупту чүве ындыг кижиниң бодап алган чүвезинден дыка хамааржыр аан. Ийи, ындыг бичии тургаштың бодалдыг мен, ийи, бирээзи ол аас-кежиктиг мен, шупту чүвем болдуна бээр бо чуртталгада дээштиң. Оон ийи дугаарын база ынчаар бодап ап чоруур мен. Аас-кежиктиг дээрге кандыгыл? Хүн бүрүде эйфория дээр бе? Ындыг кончуг ана мынчаан чурттап чоруур бе? Азы хүн бүрүде ана ындыг, хүн бүрүде кандыг амыдыралдыг сен, ону үнелээри бе? Ам хүн бүрүде мындыг эйфориялыг чурттаар деп чүве мен бүзүревес-тир мен, дөмей-ле чуртталгада чүү-даа турар. Ынчалза-даа бодунуң бар чүвезин үнелеп билири, оон бодунуң черле харын аас-кежиктиг мен деп санап чоруурундан хамааржыр, кижиниң бодалындан хамааржыр. Кижиниң бодап алган бодалы база кижиниң чайгаар амыдыралынга база боттанып болур шеер. Болур, ийе. Ындыг улустар чоруур чоп, постоянно көөрге ындыг муңгак, муңгаргай. Ол улустуң харын бичии бодалын өскертиптер болза, шупту чүве эки дээштиң. Ол улустар база аас-кежиктиг апаар деп бодаар чордум черле. Ынчаарга кижиниң бодунуң, ылаңгыя херээжен кижиниң бодунуң алдынарындан кижи аас-кежиктиг база апарып болур шеелер. Оон соонда чүгле ындыг багай чүве көрбейн, эки чүве көөрүнден база хамааржыр. Улустар кандыг-даа чүве болу бээрге, улус багай чүвезин чамдыкта көөр боор чоп. Ол чүве болуушкун эки чүвезин база көрүптер болза эки аан. Ынчан кижи эки талаларын эскерер болза эки, база эскерер болза эки, ийе. Ындыг-дыр. Ынчаарга мындыг айтырыг база херээжен кижиниң анаа харын аажы-чаңга хамаарышкан айтырыг бе? Херээжен кижиниң бодун алдынары дээрге ол чүүл чүүден хамааржып болурул? Кижиниң мөзү-шынарындан хамааржыр бе, кижизидилгезинден хамааржыр бе? Азы чок болза, бистер улуг улус чүве бис ам, чажыт эвес, ай-хүн демдээнден хамааржып болур дээн хевирлиг аан. Чамдыкта кижиниң аъш-чем чиири база хамааржы бээр Икче беле чүү деп бодаар-дыр? Кижи бүрүзү чогум бодунуң канчаар алдынарын шилип аар деп бодаар-дыр мен. Эртен эрте оттуп келгештиң безин ол бөгүн кандыг-даа ындыг даштын ындыг хүн болза, багай-даа хүн болза, кижи дөмей-ле ажы-төлү дээштиң, чанында эжи дээштиң, бодунуң муңгак-казы ындыг ол бодалдарын ап каапкаштың, кижи боду шилип аар кандыг боорун. Оон анаа-ла ол муңгак апарган, ол ажы-төлүнче ынчаар муңгарап кыштаар, ынчаар алдынар болза, хүнүң-не-даа ынчаар алдынып болур аан. Ол дээрге кижи бүрүзү шилип аарынга хамааржыр. Мен ооң мурнунда бичии-даа тургаштың, ындыг бир башкым турган. Көөрге-ле бодунуң шилип алган ындыг чүвези турган аан. Хорадап турар, ындыг шириин, бодунуң ол чаа шилип алган чүвези деп көрүп чордум. Ам өске башкым турган, черле ындыг чиик, ол башкы-биле чугаалажырга-даа эки кижи, чанынга чеде бергештиң, шупту сеткилин-даа чугаалап бээр, кандыг дээштиң, чаш ажы-төл ол кижиге хөй чеде бээр, ынчангаштың черле кижиниң шилип алганындан хамааржыр. Бир эвес бо чуртталгада ийе, мынчаар шуут, мынчаар чурттаар мен, мындыг боор мен дээштиң шилип аар болза, шириин боор мен, мен дарга кижи-дир мен дээштиң азы ындыг боор болза, ындыг боор. Ам черле кыс кижи-дир мен, чымчак боор. Кыс кижиниң ындыг образы бажында бар болза, овур-хевири кижиде бар болза, ындыг боор. Оон аңгыда ам херээжен улус ам бистерниң черле бургандан бойдустан чаяап кааны болза, чаш уругну чаяап, бодарадып өстүрер, бүдүрер шии бис але. Ынчаарга херээжен чамдык, дыка хөй херээжен улус болза ажы-төлдү кадык кылдыр божуп шыдавайн баар, азы чок болза шуут божуп шыдавайн баар херээжен улус база турар аан. Ынчаарга ол чүү бооп турар ирги, Айсу, бир эвес ана психология талазы-биле алыр болза? Харын аңгы-аңгы боор-ла болгай шупту чуртталгада кижи бүрүзүнүң чүге ындыг бооп турары. Ам эмчилеп-даа тургаштың улустар психосоматика деп чүве-даа турар. Оон соонда ындыг байдалдарны оон канчалдыр-даа улустар ажып эртипкен боор. Ынчаар көрүп чоруурга, карма деп чаа сарыг сажын аайы-биле ындыг чүве-даа турар. Оон улусту көөрге, ындыг эки шупту чүве кылып чорааштың, бичии чаш ажы-төлдерге суг болза эки чүвелер кылып чорааштың, оон чаш ажы-төлдүг-даа апарган боор. Ол ындыг тейлеп-даа чорааштың. Черле эртер кижи бүрүзүнүң ындыг ынчаар эртер оруу деп бодаар-ла-дыр мен. Харын кижи бир ынчаар болган болза. Ам ол чүвени анаа-ла олуруп алгаштың, ындыг болган деп орбайн турар деп билир мен. Хөй кезии аңгы-аңгы ындыг чылдагааннарлыг боор, ол чылдагааннарны ажып, чүнү-даа канчап турар боор чорду. Эмчилеп, оон соонда ажы-төлге эки чүве кылып, оон ол харын чуртталга ындыг чүве, эки чүве кылып чоруурга база черле база кижиге кижиге эглип кээр. Херээжен кижи бир эвес ёзулуг аас-кежиктиг боор дээр болза, бодунче хөй үе чараанындан хамааржып болур бе азы бодунче чараан акшаның түңүнден хамааржып болур бе? Чогум кыс кижи бодун акша-чокка-даа чараш кылдыр алдынып болур. Кыс кижи бодун албан-биле ол, чүү дээр ийик, стандарт аайы-биле ындыг чараш кылдыр, акша-төгерик аайы-биле ынчалдыр косметологче барып, оон соонда ол маникюр шак кылып тургаш, ынчаар чараш апаары эвес. Бодунуң ындыг изюминказын билип алгаштың, бодун ынчаар хүлээп аарындан база чараш болуп болур дийин. Чүге дизе чараш, оон бодунга ынак чүүл дээрге, орустап болза, нарциссизм, эгоизм кылдыр улустар ынчаар хүлээп аар аан. А шынында бодунга ынак боору дээрге бодунуң чажы кандыгыл, ынчаар хүлээп аар, бодунуң овур-хевири, мен бо азиат кижи-дир мен, мен ындыг карактарлыг мен, мээң овур-хевирим ындыг дээш бодун хүлээп алганы, ол дээрге бодунга ынакшыл боор. Ам өскерлип, албан-биле, акша-төгерик-биле бодун өскертип, ынчаары чогум албан эвес. Мен бодумга бо кандыг мен, ынчаар ынак мен. Чүгле ол даштыкы овур-хевир эвес аан. Даштыкы овур-хевирни солуптаарга, бодунуң иштики бодалындан бодунга ынаа хамааржыр боор. Ынчаарга мындыг таварылга болган дижик. Мындыг таварылганы силер канчаар тайылбырлап тур силер? Эр биле кыс кижи ресторанга чедип келген-дир але. Кады чемнен кээш, дыка таптыг хөөрешкештиң, санажырда, аңгы санажыр кижи үрзе, бодунуң чиген чемин санажыр-дыр. Ол чүү болуп турар ирги, ындыг таварылгалар база бар бистиң. Харын ол дээрге ол Европа чурттарының келген чаңчылы. Ам бо бисте база ындыг чаңчыл ажырбас апарып турар. Бир эвес ынчаар эптиг болза, эптиг, мээң хууда бодалым болза, мээ таарышпас чүве-дир. Чүге дизе эр кижи эр кижи турар. Чалап алган соонда эр кижи санажыр ужурлуг. Мен оолдарымны ынчаар, чүү дээрил, кижизидип турар мен. Анаа-ла ол мээң Баян оглум бичии ындыг эштиг апарган. Ол эжи-биле бо-ла ындыг баар черлери, кафе-куфеже баар апарган, кино баар апарган. Мээң оглум анаа чүгле бодун төлеп аар болза, меңээ арай эпчок боор аан. Ынчангаштың мээң оолдарымның, мээң хууда бодалым болза, кыс кижини база боду төлээр ужурлуг. Чүге дизе ол кыс кижи ол кижини шилип алган, кады. Харын черле оолдар төлээр ужурлуг деп, ынчаар оолдарымны кижизидип турар мен. Билдингир ат-сураглыг эр улустуң артында яап бир-ле херээжен кижи турар дээр. Эле ол эр кижини кылып каан дээр бе? Ол маңаа силерниң хамаарылгаңар кандыг ирги? Ол дээрге чүү ирги? Херээжен кижи өөнүң ээзинге долузу-биле бодун берип турар бе азы бүрүнү-биле херээжен кижи ол эр кижиге чагыртып турары ол бе? Азы кажарзымаар арга-биле эр кижини холунга тудуп ап турар боор ирги, чүү деп бодаар-дыр силер? Мен бодаарымга, бир дугаар шын деп бодаар-дыр мен, чүге дизе эр кижи ажыл-херээн кылып турда, кыс кижи артында чөленгиижи бооп, ол чоруур болза, эр кижиниң ажыл-херээ-даа эки чоруур, эки боор. Ынчангаштың ынчалдыр чөленгиижи бооп, эр кижиниң чанынга чоруурга, эр кижиниң ажыл-херээ-даа эки, харын ол ындыг чугаадашкаш, ындыг боор дейм. Өг-бүледе эр биле кыс кижи деңге акша ажылдаары, деңге ажылдаары албан бе? Азы кандыгыл? Силерниң өг-бүлеңерде кандыг ирги? Чажыт эвес болза. Өг-бүле, кижи бүрүзү боду шилип аар, канчаар ажылдаары, бот-боттары-биле дугуржуп аар. Бо чүве албан мындыг боор, шын боор, бо мээң ада-ием мынчаар чурттап чораан, а чок болза бо номнарда мындыг боор чүве-дир деп чүвеге мен бүзүревес мен. Ынчангаштың албан кижи бүрүзү канчаар чурттаксаарыл, ол өөнүң ээзи-биле, өөнүң ишти-биле ынчаар чугаалажып алганындан хамааржыр боор. Дең ажылдаары, мээң хууда бодалым болза, шын эвес, чүге дизе кыс кижи дөмей-ле ажы-төл-биле база ажылдап турар, бичии бажыңында бажың ажылы база бар. Мээң бодалым болза, кыс кижи анаа бодунуң сонуургалын кылбышаан, кайы хире акша ажылдаарыл, ол хире акша ажылдаар. Ийе, ажылдаттынарыл, ол хире ажылдаар. Бодунуң анаа ындыг ол помадаларынче, анаа ол кафелеринче. Ам эр кижи черле ындыг, чүү дээр чүвел, өгнү, кол чарыгдалдарны дээр кижи. Кол чарыгдалдарны кылыр ужурлуг. Ынчангаштың мээң өг-бүлемде ындыг, чүге дизе мен акша ажылдап алгаштың, ол чүве дээрге мээң анаа бодумнуң, оглумнуң ындыг карман акшазы дээр чүве оглумга. Ам колдуунда-ла эр кижи ажылдаар кылдыр бодаар-дыр мен. Ооң мурнунда ол күрүне ажылынга ажылдап тургаштың-даа, ол бичии ажылдап алган акша база черле мээң бодумнуң боор, ынчаар санаар турган мен. Ам ында дыка көвей үе чардынар аан күрүне ажылында. Ам сайгарлыкчы апаарга, ында харын үени бодуң шын организовать аар болза, ажырбас, өг-бүле-биле-даа, Оон соонда ол ажылче-даа кижи четтигер, ажы-төл-биле хөй үени чарыыр, хөй үени ажы-төлүңнүң өзүп турарын көөр, өзеринге, сайзыраарынга. Сайзыраарынга дыка улуг ие кижи ынчаар киириптер аан үлежин. Ынчаарга, Айсуу, ам бодумнуң ажылдап алган акшамны бодумче чарыыр мен дидиңер, ам бир эвес ынчаарга кижи бодунуң херээжен кижи бодунуң чагырыксалын, акшазын боду ажылдап аар ужурлуг бе? Азы эр кижиден меңээ бо бир айда ынча акша херек, мээң бодум чагырыксалдарымга дээштиң, ынчап болур бе? Ындыг боор болза, кандыг дээр ол дийин? Улус бүрүзүнүң аңгы-аңгы, ам бодунуң чарыыр акшазы эвес, ана бодунга бир эвес ындыг ол сонуургалы-биле акша ажылдап ап турар болза, ол эки аан. Ам акша ажылдавайн, ажы-төлдүг олурар болза, ам өөнүң ээзиниң ажылдап келген акшазы дээрге өг-бүлениң акшазы апаар. Ынчангаштың ынчаар дөмей-ле кыс кижи бодунуң хамык херекчелерин база черле садып аар. Ам бодунуң аңгы ажылдап ап турар акшазы бар болза, база ол дээрге эки шей. Эки-дир, ийе. Ам силер шуут ажылдавайн, бажыңга өөм ээзи ажырбас, акшаны чедер шаа-биле ажылдап ап турар-дыр, шупту чагырыксалдарывыска чедер-дир дээш, ажыл чок олуруп шыдаар силер бе? Мен шыдавас мен. Мен бо чуртталгамда чеже-даа ынчаар кыскан мен, анаа бажыңга олурар-дыр дээштиң аан. Анаа-ла олурар, мээң аргаларым бар, анаа-ла олурар, шупту чүвем чедер дээштиң ынчаар. Ынчалза-даа кыс кижи албан ындыг өөренип, улус-биле ынчалдыр чугаалажып, ажылды кылып чоруурга, бодунуң сайзыралынга-даа эки боор. Ынчангаш шуут-ла чүү-даа кылып, чүү-даа кылбайн олурарга, харын шилип аарындан хамааржыр ийин-не. Чалгааранчыг. Чалгааранчыг апаар. Өг-бүле бүрүзүнде ынчаарга черле ынакшыл чокта бо бүгү бо тоожулга, аас-кежиктиг өг-бүле турбас, аас-кежиктиг херээжен кижи турбас эле. Ынакшыл дээрге чогум чүү ирги силерге? Ынакшыл дээрге бот-боттарын бодажып, карактажып, бот-боттарын хүндүлежип билири деп бодаар-дыр мен. Ынакшыл дээрге мээң ам мынчаар болзумза мындыг дээштиң, өөм ээзинге мындыг боор дээштиң бодажып билири. Бажыңыңарда дириг амытан бар бе, кандыг? Дириг амытан амдыызында чок, чаа-ла Чер-Бажынче көжүп келдивис. Ам чогум планывыста ыттар, ыттыг болуксап тур бис. Бажыңывыста чок. Ооң мурнунда бичии хамыяк турган уруумнуң. Ынак номуңар? Ынак номум, ам ынак номнарым хөй, ам номчуп турар номум болза «Подсознание может всё» деп Джон Кехону номчуп тур мен. Шагда-ла ону номчуксаан мен, ам бо декрет үезинде чыдып алгаштың, номчуп чыдыр мен. Ынак киноңар? Мен шоолуг кинолар-даа көрбес мен, бо болуп турар кинотеатрда новинкаларны, чаа чүвелерни ынчаар көөр мен. Телевизор шуут көрбес силер де? Телевизор харын колдуунда музыка кызып каан турар телевизор менде, көөр болзумза. Кандыг хөгжүмге ынак силер? Хөгжүм дээр колдуунда классика азы попса, классика, чогум аңгы-аңгы ол направлениелерин дыңнаар мен. Классикага, инструментилерге чогум ынак мен. Өөм ээзи гитарага ойнаар. Дириг хөгжүмге де? Дириг хөгжүмге дыка ынак мен. Уруум фортепианога ойнаар. Мен ол улуг оглум барабанга ойнаар. Бодум черле чажымдан тура ойнаксаар турган мен, ам ойнап, ынчаар өөренип албаан мен, ынчангаштың ол чүве меңээ дыка ындыг дыңнаксанчыг. Ам-даа орай эвес бе? Орай эвес. Орайтаваан эвес. Орайтаваан эвес. Ынак артизиңер Россия даштыкы, өске-даа чурттарда девидижик. Ынак артизим Анджелина Джоли, дыка ындыг ынак мен, Брэд Питт. Идик-хепте ынак өңүңер кандыг ирги? Ынак өң. Чырык өңнерге ынак мен. Ындыг кызыл, ак дээр ийик бе? Ол ак, көк, ындыг чырык өңнерге ынак мен. Ынак кедер хевиңер? Ооң мурнунда платьелер дыка кедер турган мен, ам болза эптиг хеп апарган. Чүге дизе хөй ажы-төл-биле агаарлаар, ажы-төл-биле аай-дедир баар, ынчангаштың эптиг хеп. Четтирдивис, Айсуу, бистиң студияга келгештиң, кижи бүрүзүнүң база мону ынчаар сайгарып, чугаалажып шыдавазы теманы биске айтырыгларга харыылап бергениңер дээш, силерниң ажыл-чорудулгаңарга, ажы-төлүңерге, чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Четтирдим чалааныңар дээштиң, силерниң база бо тыва дылда ындыг эрттирип турарыңар дыка-ла солун чүве-дир. Мен бодумнуң база тыва дылды ынчаар харыылаарымны дыңнаксап, ооң соонда таптыг тыва дылымны эгидир өөренирин, ажы-төлүмге база өөредирин кызар мен, чүге дизе бодап турарымга, солун аан тыва дылга дыңнаарга-даа. Ынчангаштың дыка эки ындыг дамчыдылга-дыр. Байырлыг, четтирдивис. Байырлыг.